Я соскучился по зрителю. Я давно уже не был на сцене, я давно не пел, я не выступал, давно. И мне захотелось встретиться со своими поклонниками, со своими слушателями. Немножко, конечно, я волнуюсь, но видя, что зал сегодня заполнен до отказа, это мне э, добавляет сил. Я понял, что мои песни любят, знают. И пришли еще раз их послушать. Ну и в том числе новые песни тоже услышали. Мы очень любим творчество Эдипа Асанова и хотели бы этот вечер в день его рождения провести именно с ним. Biz keldik, 89-ncı senesi, onıñ yırlarınen keldik, Zdravstvuy, Krım yırınen, Qara deñiz ve ilâhre. Onıñ icadını, men bellesem, bütün halqımız begene. Onıñ yırları halqımıznıñ tarihını, duyğularını aks ete. Ve yırlarını diñlemek içün keldim. Oña sağlıq, uzun ömür, daa çoq-çoq yañı icadiy yeñişler tileyim. Edipniñ böyle suqlanacaq bir hasiyeti bar, yırlarnıñ metinlerine, tekstlerine pek büyük diqqat bere ve tekstler qırımtatarca, aynen, başqa neden, qırımtatarca yañramasını talap ete. Kerek olsa, boğazıña yapışa, serbest boş qoymay, amma özüniñ ille talap etken talabına ille irişe. Edipniñ yırlarını mına kimden sorasañız, mütehassıslardan sorañ, Edipniñ yırları tam manada qırımtatar ananelerine, nelerine, muzıka ananelerine uyğan öyle bir icattır, öyle bir yır, türkülerdir. Ayırmasın benim ömrüm, benim qorantam. Bahtlı çastlı oluñız. Do novıh.